では始めましょう。レッスン19の定型です。On va commencer de leçon 19. Cette fois, on va prendre de tes formes et ta forme. Déjà, on a pris de tes formes. Et ensuite, ta forme, on fabrique très facilement si vous avez bien compris, bien mémorisé de tes formes. では始めましょう。起きます。するべ。起きます。起きて、起きた。起きて、起きた。Bon, si vous avez vu, déjà, c'est très facile. 起きます。Ça, c'est masse forme. On change de tes formes. Déjà, on a fait. 起きて、tes formes. Pour fabriquer deux phrases, on utilise tes formes. 起きてください。aussi, tes formes. Et maintenant, on fabrique ta forme. Ta forme, vous allez enlever de t et vous allez ajouter de ta. Okita. Ça, c'est pour le deuxième groupe, donc c'est facile. Et premier groupe aussi, c'est facile par rapport à si vous allez bien mémoriser de tes formes. Donc, ikimasu, ça c'est pour le groupe. Allez, ikimasu. Itte. Ensuite, itta. Allez, ikimasu, itte, itta. Allez. Et ensuite, yomimasu. Yomimasu aussi, premier groupe. Yonde. Parfois, premier groupe, on utilise de au lieu de t par rapport à de prononciation facilement et écouter et comprendre facilement. Et on dit yonde, c'est pas facile de lire et de prononcer et c'est pas facile d'écouter. Donc, à ce moment-là, on change de yonde. Et bien sûr, quand on a, il y a de tenten, et de ça c'est aussi, on va faire yonda. Donc, 読みます。読んで、読んだ。lire. Et donc, de pour fabrication de ta forme, et c'est pas très difficile, plutôt facile. Par contre, qu'est-ce qu'on va utiliser quand on va utiliser de ta forme? Take. Take, si vous allez uniquement take seulement, ta forme seulement, sa signification de passé familier. Passé familier. Avant, on a appris de jisho forme. Forme de jishoke. Jisho forme, ça c'est de si uniquement on utilise de jisho forme seulement, et ça vient de signification de familier présent. Mais par contre, jisho forme, on ne peut pas familier de passé. Quelle forme on utilise? Ça, c'est de ta forme. Donc, ta forme uniquement, vous allez utiliser. Et ça vient de signification de familier de passé. Et bien sûr, ta forme aussi, on va ajouter de l'autre mot et ça vient de l'autre signification. Ça, on va apprendre après. Pour l'instant, on va pratiquer de ta forme. Donc, je vous propose s'entraîner à partir de leçon 1 et jusqu'à leçon 19 de tous les verbes. Vous allez dire d'abord ma forme, tes formes, ta forme et le français. Donc, c'est-à-dire, okimasu, okite, okita, soulever. Et on va essayer et tuter et jusqu'à la 19. 起きます。起きて。起きた。するべ。寝ます。寝て。寝た。dormi。働きます。働いて。働いた。travailler, gagner de l'argent。休みます。休んで。休んだ。se reposer, être absent。勉強します。勉強して。勉強した。étudier, pas gagner d'argent。終わります。終わって。終わった。finir。
行きます。行って、行った、あれ。来ます。来て、来た。venir。帰ります。帰って、帰った。rentrer。食べます。食べて、食べた。manger。飲みます。飲んで、飲んだ。boire。吸います。吸って、吸った。fumer。見ます。見て、見た。voir。regarder。聞きます。聞いて、聞いた。écouter。読みます。読んで、読んだ。lire。書きます。書いて、書いた。écrire。dessiner。買います。買って、買った。acheter。写真を撮ります。撮って、撮った。prendre de photo。テニスをします。して、した。faire du tennis。会います。会って、会った。rencontrer。切ります。切って、切った。couper。送ります。送って、送った。envoyer。あげます。あげて、あげた。donner。もらいます。もらって、もらった。recevoir。貸します。貸して、貸した。prêter。借ります。借りて、借りた。emprunter。教えます。教えて、教えた。enseigner。習います。習って、習った。apprendre。電話をかけます。かけて、かけた。appeler par téléphonique。わかります。comprendre。わかって、わかった。あります。あって、あった。avoir。avoir aussi。あります。aussi。います。il y en a des choses, objets vivants。います。いて、いた。います。aussi。います。いて、いた。rester。かかります。かかります。かかって、かかった。prendre de temps。休みます。休んで、休んだ。遊びます。遊んで、遊んだ。jouer。泳ぎます。泳いで、泳いだ。nager。迎えます。迎えて、迎えた。chercher quelqu'un。疲れます。疲れて、疲れた。être fatigué。結婚します。結婚して、結婚した。つまり。買い物します。買い物して、買い物した。faire de course。食事します。食事して、食事した。prendre repas au tout。散歩します。散歩して、散歩した。se promener。つけます。つけて、つけた。allumer。消します。消して、消した。éteindre。開けます。開けて、開けた。ouvrir。閉めます。閉めて、閉めた。fermer。閉めます。閉めて、閉めた。急ぎます。急いで、急いだ。se dépêcher。待ちます。待って、待った。attendre。持ちます。持って、持った。apporter。取ります。取って、取った。prendre。洗います。洗って、洗った。laver。se laver。
呼びます。呼んで、呼んだ。앞으로 얘기할까? 話します。話して、話した。스파하래. 使います。使います。使って、使った。utiliser. 止めます。止めて、止めた。arrêter. signaler. 見せます。見せて、見せた。montrer. 教えます。教えて、教えた。renseigner. 座ります。座って、座った。s'asseoir. 立ちます。立って、立った。début. 入ります。入って、入った。l'entrée. 出ます。出て、出た。sortie. 雨が降ります。降って、降った。il pleut. コピーします。コピーして、コピーした。fait de copie. 置きます。置いて、置いた。置きます。置いて、置いた。déposer, poser. 修理します。réparer, 修理します。修理して、修理した。réparer. 作ります。作って、作った。fabriquer. 売ります。売って、売った。vendre. 知ります。知って、知った。connaître, savoir. 住みます。住んで、住んだ。habiter. 研究します。研究して、研究した。chercher. 思い出す。思い出して、思い出した。se souvenir. 乗ります。乗って、乗った。monter. train. 降ります。降りて、降りた。descendre. 乗り換えます。乗り換えて、乗り換えた。changer de transport. シャワーを浴びます。浴びて、浴びた。prendre douche. 入れます。入れて、入れた。mettre. レポートを出します。本を出します。出します。出して、出した。ソフティ。お金を出します。お金を出します。入ります。入って、入った。rentrer. 出ます。出て、出た。ソフティ。押します。押して、押した。pousser, appuyer. 会議をします。会議します。会議して、会議した。de faire de réunion. 見学します。見学して、見学した。visiter à quelque chose pour étudier. 電話をする。電話をします。電話をして、電話をした。appeler à quelqu'un. faire de téléphone. 覚えます。覚えて、覚えた。mémoriser. 忘れます。忘れて、忘れた。oublier. なくします。なくして、なくした。perdre. 払います。払って、払った。payer. 返します。rendre. 返します。返して、返した。rendre. 出かけます。出かけて、出かけた。sortir à la maison. 脱ぎます。脱いで、脱いだ。
脱ぎます。脱ぎます。脱いで、脱いだ。enlever。履きます。履いて、履いた。mettre。de chaussures。パンタロン。持っていきます。持っていきます。apporter aller。aller pour apporter。持っていきます。持って行って、持って行った。持ってきます。持ってきて、持ってきた。venir pour apporter。心配します。心配して、心配した。enquêter。残業します。残業して、残業した。faire de supplémentaire。出張します。出張して、出張した。travailler、voyage de travail。飲みます。薬を飲みます。飲んで、飲んだ。prendre de médicaments。お風呂に入ります。入って、入った。prendre de bain。できます。できて、できた。pouvoir。手を洗います。洗って、洗った。se laver。ピアノを弾きます。弾いて、弾いた。jouer à piano。歌います。歌って、歌った。chanter。集めます。集めて、集めた。コレクショネ。ramasser。捨てます。捨てて、捨てた。jeter。変えます。変えて、変えた。échanger。運転します。運転して、運転した。conduire。予約します。予約して、予約した。réserver。登ります。登って、登った。monter。泊まります。泊まって、泊まった。descendre à l'hôtel。掃除します。掃除して、掃除した。nettoyer。洗濯して、洗濯します。洗濯して、洗濯した。faire le lessive。なります。なって、なった。devenir。何回も聞いて練習してください。plus de fois vous allez écouter, bien mémoriser, s'entraîner s'il vous plaît. では頑張ってください。